Eigenlijk for di 2022 tin un kolaborashon entre PSV i OLB, kaminda ku nos ta focus riba e parti di desaroyo lokal di futbòl femenino i tambe maskulino, pero tambe enfoke ta riba e parti sosial ekonómiko. Den henter e kolaborashon aki, TCB ta forma parti di e parti di merkadeo. Dus nos ta focus riba e parti marketing, kaminda ku nos ta invitá tambe fanátikonan di PSV pa bin Boneiru, bin eksperensiá kiko nos dushi Boneiru tin pa ofresé. Dus for di siman pasá nos a habri e giveaway, dus e akshon ku por gana un trip bai Hulanda. Esaki ta kore pa 6 siman, te ku 28 di aprel. Dus tur hendenan di Boneiru, nos ke echt enkurashá nos hóbennan, kualke persona biba na Boneiru, pa por fabor inskribí via e website di TCB òf via e website di OLB, pa asina por gana un biahe di 6 dia pa por bai Eindhoven i bai eksperensiá PSV. Dia 4 di mart último, durante di e wega entre PSV ku NEC, den stadion di Philips na Eindhoven, Boneiru tabatin un anochi di Boneiru durante di e wega aki, kaminda ku PSV a invitá 800 partners, 800 sponsor grandi di nan, pa por bin eksperensiá tambe e wega i tambe mira sera konosí ku e parti di Boneiru. Dus e anochi aki nos tabatin un baile kaminda nos lo duna informashon kiko tur Boneiru tin pa ofresé. Tambe nos tabatin un giveaway kaminda ku dos persona por a gana un trip pa bin Boneiru. Dus pa nos ta hopi importante, dor mirando e grupo grandi tambe i ku e focus tabata hopi riba Boneiru dia aki, kual pa nos sigur ta un focus grandi pa por sigui promové Boneiru na e gruponan asina importante.